Fíjate vos que cuando hubo una desgracia colectiva en la zona nuestra, porque hubo aquel vendaval que arrasó con Mar del Plata en el año 71, fue un viento que se trepó por la llanura de Buenos Aires y llegó al Chaco. Pasó por Santa Fe, por Córdoba, y se estragó en todos lados. Y entre las desgracias nuestras, hubo 80 y pico de casas que quedaron prácticamente destrozadas. No hubo que lamentar víctimas personales, pero las viviendas en el suelo. Y entre las viviendas que estaban en el suelo estaba don Jeremías, un vecino de mi pueblo, un viejo con más años que la injusticia. Arruga en las arrugas tenía el viejo este. Y esos viejos así, medio chuequeli, viste, que... bueno, viejitos típicos de pueblo. Pero por ser campesino resignado, era el único tipo que no andaba a los lamentos. Al otro día, con la calma de... ya después de... que viene después de las tormentas, viste, el viejo se enfrentó a su realidad. Estaba el rancho en el suelo y era una de las 80 y pico de casas o viviendas que estaban en el piso. Y el único que no esperó la municipalidad para que vengan las tareas de reconstrucción fue el viejo. Él nomás se arremangó la blusa azul sanforizado, se ajustó el pañuelo batará, se tiró el sombrero para atrás como para tomar leche en tarro y se dobló sobre sus escombros y empezó. Tiraba las mezclas para adentro con la manito derecha, agarraba los ladrillos rotos, los tiraba para atrás, los ladrillos sanos al costado para ir salvando algo y después empezar a levantar todo de nuevo. Y estaba en eso de las mezclas para adentro, los rotos para atrás y los sanos al costado, cuando aparece un paisanito de estos que nunca faltan, que andan al cohete como cenicero en moto, manos al bolsillo, bombachas, bombillas, viste, casi cortonas, llegándole apenas a la canilla, no le alcanzan ni a la alpargata, los dedos afuera, desparramados como estornudo de ñato, boinita y pucho o escarbadiente al costado según el horario. Y se para al lado del viejo Jeremías, que estaba haciendo su trabajo de reconstrucción, lo mira un ratito y, a pesar de que estaba en presencia del desastre de todo el pueblo, igual le pregunta, viste: don Jeremías, ¿el viento de anoche el que le volteó el rancho? Don Jeremías lo miró de costado nomás, ¿viste? Y siguió las mezclas para adentro, los rotos para atrás y los sanos al costado. Y el gauchito le volvió a insistir otra vez, como no tuvo respuesta. Don Jeremías, ¿el ventarrón de anoche el que le volteó el rancho? Don Jeremías lo volvió a mirar de costado, lo volvió a ignorar y siguió en su tarea de las mezclas para adentro, los rotos para atrás y los sanos al costado. ¿Quién te cree que se enojó? El gauchito. Lo que no le contestó Don Jeremías, montó en cólera, como dicen en las novelas, echó manos a la cintura así, quedó como un jarrón, ¿viste? Y le dice: Don Jeremías, le pregunté si el viento de anoche le golpeó el rancho últimamente. Y don Jeremías, que tenía su genio también, se endereza, lo enfrenta y lo mira y le dice: no, lo desarmo yo los jueves para sacudirlo, don. Y yo vi una de las reinas, estaba muy buena moza, una de las preparadas para reina, todas candidatas. Y claro, uno en ese momento quiere salir a bailar con la mejor, ¿viste? Entonces le pegué una cabeceada como para que no me la saque ninguno de los engominados que había, los puebleros. Y me contestó así, de cabeceando también, viste, como pato atorado con tripa, así medio apurada también ella, porque... y la sacó a bailar. Y comienza la conversación así como todo el que quiere galanear, ¿viste? Ser el requiebro, así. Entonces le digo: ¿viene con frecuencia? Y me mira ella: no, ese con mi tía en el Zulqui. ¿Te imaginas que me amargó la existencia? Porque ya después de eso yo dije: bueno, vamos a dejar acá nomás. Y andaba una maestra vendiendo empanada, pobrecita, que no era fiera. Era fiera. No sabés que le dolía la cara de fiera. Claro, en esa fiesta, las maestras jóvenes trabajan 5 o 10 minutos hasta que consiguen un galán y bailan.
y después las que siguen trabajando son las maestras casadas que hacen laburar a los maridos y las otras fieras que no bailan ni con el padre. Y la maestra mía esta, pobrecita, con decirte que dice que la cigüeña que la trajo vino dos veces, una para traerla y otra para pedir disculpas. Vendía empanada y al costado de la pista había uno de estos engominados que nunca faltan, ¿viste? Que no bailan, no toman, pero joroban y piropean a la que va para el sur, a la que va para el norte, a la que cruza para el oeste, a todas les dicen algo y acompañan la palabra con el cuerpo, ¿viste? Adiós, y la siguen para el lado que va ella, así, pero ahí nomás se quedan, clavados en el mismo lugar. Hace un movimiento de cadera, madre. Pasa otro y dice adiós, no quiere que la persiga. Y por ahí se da vuelta y ve a mi maestra, y nunca la había visto a la fiera hasta que yo les di. Se asustó, che. Y con una sinceridad que le nació de lo más profundo del alma, la mira y dice, ¡ah! ¡Que había sido fiel! Y ninguna fiera se da por aludida, siguió nomás la fiera. Pero para desgracia de él estaba al lado de la madre de la maestra. Y la madre de la maestra era de estas percheronas, que hasta se afeitaba la vieja esta. Y un carácter que para qué te cuento. Y le pegó la encarada. Y le dice, señor, sepa que esa fiera que usted dice es mi hija. Sepa además que esa fiera que usted dice es maestra de esta escuela. Y sepa fundamentalmente, señor, que esa fiera que usted dice, la verdadera belleza, la tiene debajo de la piel. Y el tonto este le dice, ¿por qué no la pela entonces? I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around, I feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. Some loose shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. No mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've